vakasamataka tiko mai noqu tukuni vei au meu veisosomitaki ena Siga Lotulevu. Au sa vakavinavinakataka matai ni da vakananuma tiko oqo na macawa ni kena sovaraki na Yalo Tabu, na macawa bibi vei keda na lotu vaKarisito. Ena siga Vakaraubuka qai tauvi au e dua na tauvimate. Au curumi batabata, lako na vuvu, mosi kece na yagoqu. Sa qai va tu oqo na noqu masu: Turaga, kevaka e nomuni veikacivi meu vunau, ia o yau na mamada ena siga meu na tu cake kina. Qai siga nikua, sa tekivu mamada mai, au sega ni mai lotu na siga levu. Ia au vakavinavinakataka ni rawa ni soli na kaukauwa meu tu cake kina ena yakavi nikua. Au digitaka meu tara na ulutaga me da lako voli ena Yalo Tabu. Da lako voli ena Yalo Tabu. Au nanuma meu vakauti keda lesu, me da raica lesu na veilesoni totoka eda vakawilika mai ena ivola dusidusi ena loma ni macawa oqo, ka sa koto kina e dua na ivunau levu. Au vakasama tiko na yabaki ni noqu bula me yacova mai oqo sa 3380 na ivunau au sa rogoca oti. 3000 na ivunau au sa rogoca oti. Au qai taroga tu ga na noqu bula, e yaga tu li vei au na ivunau au vakarogoca tu oqo, se sega sara tu ga ni dua na kena yaga vei au? Sa vovoleka tu ga yani ni da siro yani na yabaki ni noda bula me da sa oti yani, se lako tu ga na rogo ivunau, nona vinakata tiko ga na Kalou me da veisau vakaoti sara. Siga Moniti, tarai kina na ulutaga: Na Yalo Tabu na isolisoli ni Kalou ka yalataki vei keda na tamata vakabauta. Koto ena Joni 14:16: Ia kau na masuti Tamaqu, ena qai solia vei kemudou e dua tale na dauveivakacegui, me tiko ga kei kemudou ka sega ni mudu. Siga Tusiti, tarai kina na ulutaga: Na Yalo Tabu e solia na bula. Ena Roma 8:31: Ia kevaka sa tiko vakadua ena lomamudou na Yalo i koya sa vakaturi Jisu cake tale mai na mate, o koya sa vakaturi Karisito tale mai na mate, ena vakabula tale na yagamudou sa mate rawa ena Yalona sa tiko vakadua ena lomamudou. Na Yalo Tabu e dau tukuna tiko mai vei keda ni da sa luve ni Kalou. Na Yalo Tabu tale ga e vakamalumalumutaka na kaukauwa ni valavala ca. Na Yalo Tabu tale ga eda kila ni da na malumalumu ka da rawai rawarawa. Ia e solia vei keda na Yalo Tabu na bula vou. Siga Vukelulu, au nuitaka ni da na vakamuria tiko yani. Na siga Vukelulu, na Yalo Tabu na dauveituberi. Na Yalo Tabu na dauveituberi. Roma 8:14, na tikina e 14. Ia ko ira ga sa tuberi ira na Yalo ni Kalou, era sa luve ni Kalou. Tuberi ira na tamata vakabauta na Yalo Tabu. Na Yalo Tabu e vagalalataki keda mai na yalo ni rere. Na Yalo Tabu tale ga e tuberi keda me da kila ni da lewe ni vuvale vakalou. Ia na siga Lotulevu, na ulutaga na Yalo Tabu e veisautaka na bula. Na ikarua ni Korinica 3, na tikina e 18. Ia ko i keda kece ga ni sa sega ni tabonaki tiko na matada, eda sa raica na iserau ni Turaga me vaka ena iloilo, ka sa vakamataliataki me da vakataki koya, ni sa tubu cake tiko na iserau me uasivi, me vaka ena Turaga, o koya na Yalo Tabu. Na Yalo Tabu e solia na galala vei keda. Na Yalo Tabu e dolava na matada ki na iserau ni Kalou. Na Yalo Tabu tale ga veisautaki keda me da yaco me da ucui Karisito. Siga Vakaraubuka, na vua ni Yalo Tabu ena noda bula. Kalatia 5, lesoni sa wiliki vei keda na tikina e 25. Kevaka eda sa bula ena Yalo Tabu, tou lako voli tale ga ena Yalo Tabu. Na vua ni Yalo Tabu, kemuni na wekaqu, e vakatakila na itovo ni bula dina vaKarisito, vaKalou. E vakatakilakilataka na tamata vakabauta dina ka vakarokorokotaki kina na Tamada sa tiko mai lomalagi. Na Yalo Tabu tale ga ena rawai ira na tamata ni ra raici keda. Era raici keda ga na tamata, era raica ga na noda ivakarau, Era sa vakarokorokotaka sara tu ga na Kalou. Na nona bula na tamata e liutaki tiko ena Yalo Tabu. Siga Vakarauwai, na isolisoli ni Yalo Tabu ki na noda bula. Na Yalo Tabu e dua bau ga, sa cakava na ka kece ga, ni sa vota vei ira na tamata yadua me vaka sa vinakata ko koya. E duidui na isolisoli, e dua bau ga na Yalo Tabu. E duidui na kena icakacaka, e dua bau ga na Turaga. Na kena inaki ga me tarai cake kina na isoqosoqo lotu. Meda qarauna de basika tiko na veisisivi, se o cei e uasivi cake na cakacaka ni Turaga. Ka meda yadradravaki kina o keda na tamata vakabauta. Nikua, ulutaga talei yavalati ena vosa ni Kalou. Yavalati ga o John Wesley ena vosa ni Kalou. Era yavalati o ira na tamada, o ira na liu taumada vei keda ena vosa ni Kalou. Ena Lotulevu keimami qarava tiko na bose vakarau ni valenilotu mai na Jupili, mai na boardroom. Qai dolodolo tiko na turaga ivakatawa ena vakasama vakayalo mai na Korinica. O keda eda sa ivola ni Karisito. Meda biuta vakatikitiki na noda vola tiko ga na noda ivola vakataki keda. Meda vola tiko na ivola i Karisito. Noda itovo, noda ivakarau, na noda ivosavosa, na ka e cakava. Meda vola tiko na ivola i Karisito. Qo na ivola sega ni volai ena wai ni volavola. Sa volai ga ena Yalo ni Kalou bula, sega ena dela ni vatu, ia ena dela ni yalomudou sa malumu. Au tukuna tale, ni ra raici keda ga na tamata, era vakarokorokotaka kina na Kalou. Na Junior MYF era tara tiko na ulutaga ena vula o Me qo, na Yalo Tabu, na ulutaga levu, na Yalo Tabu. E vica na taro e tarogi tiko vei ira: a cava na Yalo Tabu? A cava na nona cakacaka? Eda na rawata vakacava na itovo kei na vua ni Yalo Tabu? Matai ni taro, a cava na Yalo Tabu? Na Yalo Tabu ga na Yalo ni Kalou, Kalou vakataki koya. Dau veivuke, dau veivakacegui, na isolisoli ni Kalou vei keda na vu ni ka dina. Ia a cava ga na nona cakacaka? Na nona cakacaka ga me vakacaucautaki Karisito. Kevaka eda sa vakasinaiti ena Yalo Tabu, eda na dau vakacaucautaki Karisito ena veisiga. E levu vei keda na sa lotu, eda vakayagataka cala tu na gusuda ena veivosa eso ka tawa kilikili, na veivosa eso ni veivakacacani, na vosa eso e sega ni rokovi kina na Kalou. Ia na mataka ni, na yakavi nikua, eda vulica kina na Yalo Tabu mai nona cakacaka ga me vakacaucautaki Karisito. E rawa ga ni o kila ni sa liu na Yalo Tabu ena nomu bula, ni nomu vosa sa na vakacaucautaki Karisito tiko ga. E cava, eda na rawata vakacava na itovo kei na vua ni Yalo Tabu? Mai na gauna ga iko soli bula kina na wekaqu, e a sa lako mai na Yalo Tabu me tiko na nomu bula ena veigauna kece sara. Ena Iperiu 13:5b, au na sega ni laivi iko se biuti iko. Ya na yalayala ni Kalou vei keda. Io, e dina ga ni da tamata vakabauta lotu vaKarisito kece sara, eda curumi tu ena Yalo Tabu. Ia eda sega kece ni vakasinaiti tiko meda liutaki ka vakaukauwataki mai na vua ni Yalo Tabu. Au nanuma e rua na iyaloyalo matata me, e vinaka me tou raica ena yakavi nikua. E rua na iyaloyalo dau biu tiko vei ira na dautuberi me yaco me ra siga dina. Dua na tamata vakayalo, liutaki mai na Yalo Tabu, vata kei dua na tamata vaKarisito vakayago. Au nanuma ni na vinaka mo na cavuta ga e vica na ka baleta na tamata vakayalo, me rawa ni da qai raica na tamata vaKarisito vakayago. E rawa ni da qai tarogi keda vei na vanua eda tiko kina. Na tamata vakayalo e uto tu ni nona bula na Karisito. O koya e vakaukauwataki tu ga ena Yalo Tabu. Nona cakacaka tale ga na tamata vakayalo me dau tuberi ira na tamata me ra kilai Karisito. Na veivakalotutaki e curuma vinaka sara tu ga na nona bula. Ya na tamata e liutaki se na tamata vakayalo. Macawa mai qo sa rogoca tiko ni sa tiko na itukutuku ni tuirara, sa matata tiko vei keda ni macawa ni veivakalotutaki. Qaravi kina na curu vale, caka tale tiko ga na lotu ena bogi. Ena vakatakilai na noda curumi keda tu na kaukauwa ni veivakalotutaki oqo, na noda taleitaka na cakacaka ni veivakalotutaki, ena noda dau lako yani meda cakava veitokoni na cakacaka ni veivakalotutaki. Na tamata vakayalo tale ga e taucoko tu na bula ni nona masumasu. E vakararavi tabakidua tu ga vua na Kalou. E talairawarawa tiko vua na Kalou na nona vosa. E sinai tale tu ga ena vua ni Yalo Tabu. E ya na tamata vakayalo. Da raica mada na tamata vaKarisito vakayago. Kau nanuma ni levu vei keda e malumalumu kina, eda sa ciqomi Jisu oti, noda bula e vakayago tu ga. Au dau gadreva meu veivakananumi tiko na tikina oqo, baleta na ilakolako eda lako kina, eda sega tiko ni kila na noda icavacava. Na tamata vaKarisito vakayago na nona bula, e sega tu mada ga ni kila na veika e taukena ena nona bula vakayalo. Laurai tu ga vua na tawa vakabauta. Dau talaidredre na veika e tukuni. Batabata tu na lomana, batabata na nona lomana na Kalou kei ira tale ga na tamata. E dravudravua tu na nona bula ni masumasu, sega ni dau taleitaka tu na wili Vola Tabu. E dau vakabibitaka tu ga na lawa. E vakasama dukadukali se ca, qai dau vuvu. E tawa vakacegu na lomana, e dau lomaocaoca. E drukadruka rawarawa, dau veivakalewai. Sega ni matata na itovo ni lakolako vakalotu. Ia na nona bula e dua na tamata vaKarisito vakayago. Ia, kevaka eda vulataka tiko ga na ivalavala ca, e dodonu meda kila ni vinaka cake meda kakua ga ni lotu. Me vaka e volai ena imatai ni Joni 2:3. Ia na ka oqo eda sa kila kina, ni da sa kilai koya kevaka eda sa muria tiko na nona ivunau. Ena imatai ni Joni 3:6. O koya sa tudei vata kaya sa sega ni valavala ca. O koya sa ivalavala ca tiko sa sega ga ni raici koya se kilai koya. Ena imatai ni Joni 3:9. Sa sega ni valavala ca ko koya yadua sa vakasucumi koya na Kalou, ni sa tu e lomana na sorena. A sa sega ni ia rawa na ivalavala ca ko koya, ena vuku ni sa vakasucumi koya na Kalou. Na taro levu, e vei na ilawalawa oqo eda tiko kina? Au veivakauqeti tiko na yakavi nikua, meda kala mai, meda tamata lotu vakayalo, meda tamata lotu vaKarisito dina. E laurai tu ena noda bula na tamata lotu vaKarisito na gauna oqo. Eda lako tu ga ena kui ni wai. Eda veikuiyaki voli. Meda tovolea mada, meda raica, qarauna, masulaka, me liutaki keda na Yalo Tabu ena noda ilakolako. Eda na raica kina na veika ena cakava na Kalou na noda bula, noda ivavakoso lotu, kei na veivanua eda sema kina. Na lesoni na Kalatia 5:16. Kau sa kaya dou lako voli ena Yalo Tabu, ka dou sega ni cakava kina na gagadre ca ni tovo vakayago. Veivala tu na gagadre ni tovo vakayago kei na Yalo Tabu. Ia kevaka sa tuberi keda na Yalo Tabu, eda na sega ni lewai ena ivunau. Dou lako voli ena Yalo Tabu, bula ka liutaki tale tiko ga ena Yalo Tabu. E rawa vakacava meda liutaki ena Yalo Tabu? Meda tamata, keda na tamata vakabulai, eda sa ciqomi Jisu oti. Tovolea mo vakadinadinataka na nomu bula ena veisiga, ni sa bula tiko na Yalo Tabu ena nomu bula. Bula ni vakatutusa ena veisiga. Noda dau sorovaki keda, vakamalumalumutaki keda taucoko sara ga vua na Yalo Tabu. Da vakararavi taucoko vua, da vakatusa ka vakadinadinataka tiko na veivuke ni Yalo Tabu ki na noda bula. Ni da lako voli ena Yalo Tabu, kauti keda tale ena ikarua ni Korinica 3:3. Eda sa vola tiko na ivola i Karisito ena noda bula ena veisiga, na noda itovo, na noda ivakarau, na noda ivosavosa, na noda cakacaka, na noda veiqaravi. Eda sa vola tiko na ivola i Karisito. Me ra qai raici keda mai na tamata, era raici Jisu. Me ra raici keda ka vakarokorokotaka na Kalou. Ena Kalatia 5:22, 23, e koto kina na vua ni Yalo Tabu. Ia au gadreva meu tinia, Ena noqu tokaruataka tale vei keda na veika ka wasea na turaga na qase levu ena siga levu, ena lotu ena siga levu. Vakadeitaka tale tiko vei keda, keda sa kacivi kei na itutu vakaluve ni Kalou, na vua ni Yalo Tabu ena maroroya ga na noda kacivi. Na vua ni Yalo Tabu ena maroroya na noda digitaki. Na vua ni Yalo Tabu, ke sega sara, ena sega sara ni o na bale, ena sega ni o malumalumu, kevaka eda sa kitaka na veika oqo, vakaisulutaki iko ena vua ni Yalo Tabu. Meda masu. Tamai keimami vakalomalagi, sa rogo rawa na nomuni vosa vei keimami. Ni vukei keimami ga me keimami sa tuberi yani. Keimami gadreva mo ni liutaki keimami. Ni liutaki keimami, keimami gadreva tale ga na veivakasinaiti ni Yalo Tabu na neimami bula. Vinaka vakalevu nomuni vosa ni tala, vinaka vakalevu na yalo o ni sa vakarautaka ena yakavi nikua me ra vakarorogo ena nomuni vosa. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ena yaca i Jisu na Luvemuni, na neimami Turaga ka neimami iVakabula.